Boom! Hiya, dwi yma heddiw efo Roxy Kiwi yn gar cefn fi yn Caernarfon. Be gei di well? Dwi'n mynd I fod yn neud Jamaican jerk chicken. So, ia. So, gynta, dych chi'n torri two pieces of chicken, dych chi'n roed yr barbecue, sizzle, chi'n gael y chicken ma o whaleboat bwta lleol, chicken Cymreig. Be gei di well? So, wan, dwi eisiau neud bychdan fi. Dych chi'n roed y chicken yn yr bara, neu dim rhaid I chi neud os dych chi eisiau creu chydig o vegetables, ond dwi ddim am neud hynna. Ma' hwnna next level o epic! Boom! Rhaid Ti fod dan 16. Siwdio da chi'n barod am sgrech pan dwi'n dweud mwy, chi'n dweud llai. Mwy, llai, mwy, llai. Pan dwi'n dweud mwy, dych chi'n dweud llai. Mwy, llai, mwy, llai. Rhaid Ti ofyn am gygianiad tad, gall gos fod yng Nghymar alwad. Iawn. Helo, dyma'r cynllawiau mwyaf diweddar yng Nghymru. Mi fydd Cymru yn dod allan o'r cyfnod clw. Hefyd, rydw i'n falch o gyflwyno y bydd Eisteddfod yr Urdd yn cael ei chynnal yn 2022. Diolch.